Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем. Пирӗн студире паян Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищин вокал уйрӑмӗн ертӳҫи Раиса Андреева. Раиса Рухмимовна, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Музыка училищинче нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ те пулин те Шурӑ акаци ятлӑ пӗтӗм тӗнчери фестиваль иртет. Мӗнлескер вӑл каласа парӑр-ха тархасшӑн. Февраль уйӑхӗнче, 19 февральтен тата 23 февраль ҫитиччен пирӗн пысӑк уяв музыка училищинче Шурӑ акаци фестиваль-конкурс пуҫланать. Конкурсӗ 19, 19, 20, 21, 22, 23 пӗр эрне пырать. Ҫав таран эпир ӑна хатӗрленетпӗр. Вӑл ик ҫулта пӗрре пулакан конкурс. Ҫавӑнпа та мӗнле международный пӗтӗм тӗнчери юристсен конкурсӗн мӗнӗнте вӑл шайӗ тетпӗр. Мӗнле юрӑҫсем пулӗҫ унта, мӗнле юрӑсем пулӗҫ, жанрсем мӗнле? Жанр пирӗн романс тетпӗр пулсассӑн, Белая акация романс, вырӑссен тетпӗр ӗнтӗ романс. Романсӗ паллах вӑл вырӑссен анчах мар, Пирӗн те чӑвашсен те романсӗсем пур. Но ку ытларах малтанхи 18-мӗш ӗмӗрти, 17-18 ӗмӗрти ҫав старинный романс тепӗр ҫавсем пулаҫҫӗ жанрта. Романссем пулаҫҫӗ мӗн Глинка Алябьевӑн вӑл кӑш мӗнрех мӗнле камӑлла 19-мӗш ӗмӗртисен тата халь ҫӗнӗ тапхӑрта ҫуралнӑ романссен этот, ну, творчествин уявӗ тетпӗр ӗнтӗ. Кам юрлама пултарать? Юрлама пултаракансен номинацисем пирӗн профессионаллӑ юрӑҫсем те хутшӑнаҫҫӗ. Хутшӑнаҫҫӗ любительсем тетпӗр. Камӑн юрлас килет, камӑн чун пуянлӑхне пуянлатас килет. Тепӗр жанр вӑл пур актерсен. Ну вот чисто актерское мастерство тетпӗр. Тата тепӗр номинаци пур вӑл пирӗн шкултан килеҫҫӗ. Музыка шкулӗнчен, школа искусство шкулӗсенчен ачасене юрлаттарасшӑн. Унта ӗнтӗ тӳресем хушшинче пурне те ирттермеҫҫӗ пулин те малтан суйласа илеҫҫӗ. Ну, паллах, суйласа илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн каласассӑн ҫак конкурсӑн председателӗ пулать ку ҫул Ирина Морозова. Мускавран килет вӑл. Цыган театрӗнчи Раҫҫей халӑх артистки Ирена Морозова. Ку уже ку ячӗ калать хӑйӗн пӗлтерӗшне. Фестиваль шайне, шайне да. Ун ҫумӗнче жюринче лараканнисем пирӗн Чӑваш Республикин Раҫҫей Федерацийӗн культура тата искусство деятелӗ Станислав Алексеевич Кондратьев. Вӑл пирӗн яланах пулнӑ та вӑл конкурса яланах пулать. Питӗр хулинчен килеҫҫӗ. Этот Римский-Корсков музыка училищинчи педагог килет. Унтан Хусантан килет консерваторинчен Тутар Республикин тава тивӗҫлӗ артистки, консерваторинчи вӗрентекен, доцент тепӗр Гульнара Мурзиева. Гульнара Рагдовна Мурзиева. Енчен те эпир ҫак фестивале тӗнче шайӗнчи тетпӗр пулсассӑн, эппин, чикӗ енчен те килеҫҫӗ пысӑк ӑстасемех. Чикӗ леш енчен те, мӗншӗн тесен ку конкурсра вот миҫемӗш конкурс пулчӗ ӗнтӗ ун чухне 7-8-мӗш пулнӑ пуль. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ҫак конкурсра хам та хутшӑннӑ. Эп чӑваш эстрадинчен кайнӑ. Ун чухне эпӗ вӗрентекен пулсан та, университетра ӗҫленӗ пулсассӑн та юрӑҫ тухнӑ эп Чӑваш Республикин эстрада юрӑҫи тесе. Ун чухне конкурсра жюринче ларчӗ Австринчен килнӗ Элизабет Байс. Мӗншӗн тесен пӗлтерӗшӗ тӗнче тӗнчен шайӗ те пӗр пулсассӑн пулмалла. Но вырӑс романсӗсене паллах вӗсем вӗсене те йывӑр ӗнтӗ паллах. Вӑл вӗсем профессионал пек хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен те килнӗ ҫав нимӗҫ хӗрӗсем Австринчен килнӗ хӗрсене вӑл паллах ҫӑмӑл мар, но вӗренмелле. Мӗншӗн эпир тӑрӑшатпӑр ку конкурса ирттерсе, ку конкурс шайне пӗтӗм хамӑр таврари хутшӑнакансем пирӗн кунта та хутшӑнакансем кам? Шупашкар, Хусан, Мари Эл, Самара, Уфаран килеҫҫӗ, Нижний Чулхула тетпӗр, Чӗмпӗр тетпӗр чӑвашла калас пулсассӑн. Ҫанти таврари ҫынсем, маттурсем килеҫ пулсассӑнах вӗсене те ҫӑмӑл мар вӑл хутшӑнма. Унӑн романсӑн кӗске пулсассӑн та произведени вӑрӑм мар вӑл ари пек. Пӗчӗккӗ кӑна романс пулсан ҫавӑн тӗшшине, сумне, хитрине мӗнле. ытарлӑхне кӑтартса парас тесен ӑна вӗренмелле. Шалти туйӑмне юрӑҫ йӑлтах палӑртма пултармалла. Сас урлӑ, хусканусем урлӑ. Ҫавна кӑлараймарӑн пулсассӑн романс вара вӑл пӗтрӗ сая кайрӗ. Романс ҫавӑншӑн тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ эпир. Чӑвашшӑн мӗншӗн тесессӗн эпир калӑпӑр романс. Пирӗн кунта, паллах, филармонинче нумай юрӑҫсем ӗҫлеҫҫӗ, опера-балет театрӗнче. Университетра нумайӑн ӗҫлеҫҫӗ, музыка училищинче пирӗн. Ну, пирӗн ытларах кунта пирӗн чӑвашшӑн пирӗн эстрада тетпӗр Эстрада пирӗн питӗ ӗнтӗ анлӑ сарӑлнӑ, анчах мӗншӗн шӑпах пирӗн чӑваш музыка училищи романс жанрне ҫиеле хурса, мала хурса вӑл Фестивальсем ирттерет. Фестивальсем. Анчах калармӑр, тӗшшине, пирӗн ҫамрӑксене те, пирӗн кунта пурӑнакансене те, эпир мӗншӗн килсе ларнӑ эп кунта калаҫма, мӗншӗн тесессӗн пӗлтерес килет, калас килет, пырса курӑр тес килет. Тен, эсир хӑвӑра валли чун апачӗ куратӑр кунта, чун пуянлӑхӗ куратӑр кунта. Тата тен, хӑйӗн пултарулӑхне туйса шалта, тен, хальччен хӑю ҫитереймесӗр пурӑннӑ та Юрлама та хутшӑннӑ Паллах, паллах. Ун пеккисем пирӗн питӗ нумай ҫӳреҫҫӗ Вӗренме килсессӗн пирӗн Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищине романссем юрлама вӗренме пулать ӗнтӗ апла? Ну, паллах, пулать. Эпир ҫавӑнпала ӗҫлетпӗр те. Эпир пирӗн конкурса килекен, хутшӑнаканнисем кӑна мар вунта, вӗрентекенӗсем те хутшӑнаҫҫӗ, вӗренекенӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. А халӗ мӗнле калмалла, чунра тем кӑлтӑртатса тӑраканӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ачисене те илсе пыраҫҫӗ. Вӑл пирӗн чӑн пысӑк уяв. Вӑл уяв пирки пирӗн тата мӗнле калмалла ҫак шурӑ акаци фестиваль конкурс вӑл пӗтӗм ассоциацин конкурсӗсенче хутшӑнакан, тӑракан ҫав пӗтӗм ассоциаци конкурсӗнче тӑракан конкурс пулнипе фестиваль конкурс «Белая акация» тетпӗр. Ӑна пӗртте кая мар шайра Хусан ирттерме пултарнӑ тейӗпӗр. Е Мускав, е Питӗр, е кирек мӗнле Раҫҫей хули те. Мӗншӗн шӑпах Шупашкар? Тӗллев мӗншӗн Шупашкар, мӗншӗн тесессӗн ҫакӑ конкурсӑн проектне хатӗрлекенӗ Светлана Владимировна Белоус, пирӗн музыка училищин директорӗ. Этот вӑл мӗнле калмалла ҫав таран маттур ӗҫлесе пырать. 2001 ҫултан мӗн пуҫласа янӑранпа. Вӑл ӗнтӗ Мари Эл Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. 13-мӗш хут ирттерме, паллах, ал-ури те ҫавӑрнӑ, ӑсталӑхӗнчен те туптаннӑ. Жюри членӗсем те, председателӗсем те ҫак конкурсӑн нумайӑшӗ пулнӑ, мӗншӗн тесессӗн вот халь кунче пулать Ирина Морозова, пулнӑ Галина Алексеевна Писаренко, вӑл председатель пулчӗ 2000-мӗш, ҫиччӗмӗш, ҫиччӗ саккӑр тӑххӑрмӗш ҫулсенче пулчӗ. Мускаври консерваторин профессорӗ вӑл вӗт-ха шайӗ. Пулать вӑл пин-панче. Яланах икӗ хулана пӗрлештерсе тӑнӑ, икӗ республикӑна. Марий Элта та пулать. Пирӗн Шупашкара килсе те пулсан филармонче концертне лартать. Апла кунта ӗнтӗ Белоусӑн сирӗн музыка училищин пуҫлӑхӗн тӳпи пысӑк, мӗншӗн тесессӗн унӑн хӑйӗн ҫыхӑнӑвӗсем те пур. Ӑна хисеплесе килеҫҫӗ инҫетрен сумлӑ профессионалсем, ҫапла ведь? Паллах, Эсир калани питӗ тӗрӗс. Вӑл тата халь кӑҫалхи ҫул, ҫак 2020 ҫулта унӑн тата 50 ҫулхи вӑл хӑйӗн юбилейӗпе те ҫыхӑнтарнӑ ҫак уява. Тата 30 ҫул ҫак творчествӑпа ӗҫлесе пыни 30 ҫул. Питӗ пысӑк ҫавра ҫулсем, илемлӗ ҫулсем. 30 тата 50. Ҫавӑнпа та ҫак уяв пӗлтерӗшӗ, сумӗ, мӗнле калмалла, юбилей тетпӗр. Ҫак пӗтӗм романсем юрлакансем пухӑнса вӗренекенӗсем, вӗрентекенӗсем, хутшӑнаканӗсем, юрӑҫӑсем пурте пӗрле уяв тӑвӑпӑр. Паллах, ҫакӑн пек пысӑк ҫӳллӗ шайра Шуракаци ятлӑ фестивале 13-мӗш хут Шупашкарта ирттерни ӗнтӗ вӑл йӗрсӗр ҫухалмасть, вӑл питӗ аван, аталанма пулӑшать, ҫӗкленме. Ман ҫапах та ыйтса пӗлес килет. Чӑваш романсӗ аталантӑр тесе мӗн тӑватӑр эсир? Чӑваш романсӗ аталантӑр тесе пирӗн программӑра конкурссем пулмасассӑн та яланах экзаменсенче зачетсем тыттарнӑ чухне студентсене пирӗн эпир чӑваш романсӗсене юрлатпӑр. Хамран илсе каласассӑн ҫак фестиваль-конкурсра эп концертсенче яланах тухат тухнӑ та, тухатӑп та чӑваш романсӗпеле. Хирбю Лукинӑн, Федор Павловӑн, Федор Васильевӑн романсӗсемпеле. Мӗншӗн тесен хамӑр, вот и паллах, питӗ юратап романссене. Эп ытти культурӑри композиторсен, ытти ҫӗршывӑн композиторӗсен юррисене романсӗсен те юратап. Но хамӑртан пахи, чӑвашран пахи, маншӑн ҫуккӑ. Эп паянхи кун та конкурсӗ, концерты маншӑн яланах пулнӑ пӗрремӗш вырӑнта Лукинӑн тата Хирпӳн произведенисем. Эпӗ тулли кӑмӑлпа калатӑп, вӗренекенсене, студентсене калас килет. Чӗлхене те пӗлмелле, юррисене те пӗлмелле, калаҫма та пӗлмелле. Хамӑн культурӑна пӗлмесессӗн, хамӑр ҫыракансем ҫинчен, поэт-писательсене пӗлмесен, композиторсене пӗлмесен, мӗнле эпир юрсем пулма пултаратпӑр? Эппин ӗнтӗ юрӑҫа вӗренмелле. Янкӑс сас пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Пултӑр вӑл ашшӗ-амӑш панӑ, турри панӑ материал кирлӗ, но вӗренме те хӑйсен хавхаланӑвӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та ку уяв пирӗн ирте музыка училищинче прослушиванисем пулаҫҫӗ. Вӗсем пысӑк залпа пӗчӗк залра, паллах, унта килекенсене, хутшӑнакансене пӗр инструментсемпеле, концертмейстерсемпеле вӗсене пулӑшатпӑр. Но концерчӗсем пулаҫҫӗ. Пурте театрта, ҫамрӑксен театрӗнче Ҫеҫпӗл ячӗпе хисепленекен ҫамрӑксен театрӗнче концерчӗ те ҫантах пуҫланать те, ҫантах ҫирвиҫҫӗмӗшӗнче ултӑ ҫурра вӗҫленет. Вӑл ӑмӑртӑвӗ ултӑ ҫурра пуҫланать е ҫав ӑмӑртӑва хутшӑнакансен чи ӑстисен концерчӗ? Чи ӑстисен, пӗтӗмлетнӗ ӑстисен концерчӗ. Апла ӑмӑрту пынӑ вӑхӑтра пирӗн куракансем юрӑпа киленме, унта пырса ларма пултараймаҫҫӗ ӗнтӗ. Тархасшӑн пыччӑр пурте, ачисене итлес килет, пысӑккисене итлес килет, профессионалсене, хӑйсен чунӗпе юрлакан мӗне профессионал маррисен те пурте пыччӑр. Пирӗн хама вот вокал уйрӑмӗнче 25 студент вӗренет. 25 студентран пиллӗкӗшӗ хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл пирӗншӗн пысӑк мӗн, мӗнле калмалла, студентсене хутшӑнтарас тени, вӗрентес тени вӗсен хӑйсен ирӗкӗпеле хутшӑнас килет, пӗлес килет. Вӑл вӑйӗсене виҫсе пӑхас килет. Пирӗн тата школ музыка училищинче ҫумӗнче школа искусств уҫнӑ тата. Вӗсем тата унта ачасем пирӗн ҫӳреҫҫӗ. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш класра вӗренекен атьсем, пиллӗкмӗш класра вӗренекенсем. Вот уйрӑммӑнах илсессӗн ман патӗнче вот икӗ хӗрача вӗренеҫҫӗ. Вӗсем вот хавхалантарса тӑратпӑр вӑл ачасене. Сирӗн хутшӑнмалла, пӗлмелле. Вӗсен хӑйсен ӗнтӗ юррисемпеле пӗр вӗсем романс пулмасассӑн та юрӑсемпеле тухчӑр. Ачасене пӗчӗккӗн хӑнӑхтармалла ҫав юрӑ тӗнчине, искусство тӗнчине. Шупашкарта, паллах, музыка шкулӗсем пирӗн пӗчӗкренех музыка пӗлӗвӗ паракан шкулсем пур, сахал мар, анчах та эсир музыка училищи ҫумӗнче ҫакӑн пек ятарлӑ шкул уҫни ӗнтӗ эсир вӗсене куҫран вӗҫертмесӗр мӗн пӗчӗкрен ӳстерес тенине пӗлтерет. Кайран вӗсем апла хӑвӑрпатах вӗренме килӗҫ. Мӗншӗн тесен вӑл тухӑҫлӑ, тухӑҫлӑ япала. Вӗсем пире пӗлсе ӳсеҫҫӗ, курса ӳсеҫҫӗ. Эсир вӗсене пӗлсе тӑратӑр, Эпир пӗлетпӗр, ашшӗ-амӑшне пӗлетпӗр. Паллах, пирӗн пата килеҫҫӗ. Шкулсем нумай пирӗн Шупашкарта. Музыка, музыка шкулӗсем те, школа искусства тетпӗр. Вӗсем Ҫӗн Шупашкарта та, кунта та, районсенче те нумай. Вӗсем ытти конкурссене те хутшӑнаҫҫӗ. Но пӗрех пӗлес килет. Хамӑр атьсем хамӑрнах пек вот мӗн пӗчӗкрен ӳстерни вӑл хамӑр ачасем шайӗнче шутланаҫҫӗ. Паллах. Раиса Руфимовна, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, эсир хӑвӑр та малтан Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищине вӗренсе пӗтернӗ. Сарӑту хулинчи консерваторие кайса кӗриччен. Тӗрӗсех-и? Тӗрӗс. Унтанпа ӗнтӗ 1990 ҫулта вӗренме кӗнӗ. Мана вӗрентекенӗ Галина Николаевна Пуклакова Раиса Назаровна Ахмедбекова. Галина Николаевна паллах, халь пӗрле вокал уйрӑмӗнче ӗҫлетпӗр. Раиса Назаровна, паллах, ман ну, мӗнле кӑмӑла ватӑлчӗ терӗм. Тӑхӑр вуннӑран иртрӗ. Ну, сывлӑх сунатӑп эп. Чунтан юратса Раиса Назаровна сире сывлӑх сунатӑп. Вӑл ман чӑвашла пӗлмест пулсассӑн та. та халь анчах 90 ҫулхи музыка училищине юбилейне уявларӑмӑр. Пӗтӗм училищӗра ӗҫленӗ мӗнле ӗҫтешсене, вӗренекенсене, вӗрентекенӗсене, пирӗн патӗнче хӑнара пулнӑ туссене пурне те ҫак пысӑк уявпала пирӗн училище 90 ҫул пулнӑ ятпала юбилей ячӗпе саламлатӑп тата пурне те йыхравлатӑп тӑвансем сире ҫак Шурӑ акаци фестиваль конкурсне. Тавтапуҫ сире ҫывхарса килекен ҫак пысӑк шайри, ҫӳллӗ шайри фестиваль ҫинчен каласа пама вӑхӑт тупнӑшӑн, пирӗн пата килнӗшӗн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, нарӑс уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа 23-мӗшчен эсир романс ӳнерне кӑмӑллакансем камӑн чунӗ юрлать, пурте е ҫак ӳнерпе юрӑсемпе киленме е ӑмӑртӑва хутшӑнма Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищине килме пултаратӑр. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Сывӑ пулӑр.